apakah benar dengan Ibu Nabila? Ya, benar. Perkenalkan, saya perawat Rahma yang ingin merawat Ibu. Ibu, saya akan melakukan tindakan pelatihan batuk efektif dan pernafasan dalam. Apakah Ibu bersedia? Ya, bersedia. Kalau Ibu bersedia, saya akan mempersiapkan alatnya. Nanti Ibu tinggal ikuti arahan dari saya. Ibu bisa duduk? Bisa. Baik, saya bantu Bu. Sekarang saya akan pasang pengalasnya. Maaf ya Ibu. Baik Bu, sekarang posisi tangan Ibu seperti ini ya Bu.